Kâo kơ jih jang anak ƀuôn sang drei, dôk suaih pral mơh. Si ngă dôk mơak jăk siam mơh. Samơ̆ lu klei ênguôt hnĭng ih. Leh lu klei găn, hlăm klei knap mñai, mrô sa anak Đêga drei, dôk ti lăn čar Dap Kngư, dôk hlăm klei knap mñai. Kyua kơ drei pô ƀah khăp, klei khăp dơ̆ng drei pô, leh anăn ƀah klei drei bi mguôp dơ̆ng drei pô. Kyua anăn yơh, arăng amâo huĭ ôh kơ drei. Klei anăn drei ƀuh hlăm klei anak Đêga drei. Yuăn ñu čiăng bi mdjiê dơ̆ng drei pô, drei bi mdjiê mơh. Yuăn čiăng drei ngă jhat dơ̆ng drei pô, drei ngă mơh. Kyua anăn jing klei dưi kơ Yuăn. Yua anăn kâo čiăng yăl dliê ƀiă hlăm klei kơ ênuk Israel ñu luč lăn čar ñu. Arăng mâo klei ktư̆ juă hlăm kơ ƀuôn sang ñu. Mơ̆ng mtao Salômôn ñu čih hlăm hră Mtao anăn êlan 11, drei dlăng mơ̆ng êlan 1 anăn. Hră Mtao tal sa hŏ, drei dlăng mơ̆ng anăn. Ñu khă kơ Salômôn. Kyua kơ mtao Salômôn, ñu dôk lu mniê, 700 čô ƀĭng mniê anak mtao. 300 čô jing mniê mnuih ƀuôn sang. Kyua Aê Diê brei kơ ñu tơbiă leh mơ̆ng čar Êjip, kyua kơ ñu jing hlŭn kơ mtao Pharaôn. Mtao Pharaôn ktư̆ juă diñu, ngă sat kơ diñu. Leh anăn ñu jing hlŭn kơ čar Êjip. Pê 400 thŭn mơh ñu jing hlŭn kơ čar Êjip. Anăn Aê Diê brei kơ ñu kbiă đuĕ mơ̆ng čar Êjip anăn Aê Diê bi mtlaih kơ ñu. Aê Diê hmư̆ hlăm klei kơ ñu kwưh, klei ñu akâo, klei ñu wah lač kơ Aê Diê. Jih jang anak Israel, tơ ƀĭng ngă khua, tơ ƀĭng ngă ƀuôn sang, hđeh điêt prŏng, jing sa ai, anăn Aê Diê hmư̆ klei diñu. Anăn Aê Diê wĭt lač klei ñu akâo, klei ñu kwưh, anăn ñu dưi kbiă đuĕ mơ̆ng čar Êjip. Ñu amâo hlŭn, ñu amâo lĭng kahan ôh anak Israel hlăm ênuk anăn. Knŏng leh ñu mâo, ñu mâo knŏng Aê Diê đuč yơh răng mgang kơ diñu. Anăn jih jang ƀuh klei anăn. Drei thâo Aê Diê amâo lui drei ôh. Drei dôk kƀah mơ̆ng klei akâo kơ Aê Diê. Drei kƀah klei drei wah lač kơ Aê Diê. Ih dlăng drei truh hlăm čar tač êngao anei. Lu ayŏng adei truh čar tač êngao anei. Si ñu ngă lĕ? Ñu mâo pơk leh, ñu mâo sang leh, ñu mâo dih đĭ leh, ñu mơak leh, ñu amâo akâo kơ Aê Diê. Čiăng Aê Diê bi mtlaih drei kơ anak ƀuôn sang kơ ñu. Anak Đêga kơ ñu dôk hlăm Yuăn ktư̆ juă ngă sat, Yuăn bi rai. Ñu amâo akâo ôh. Ñu năng ñu akâo, ñu akâo čiăng kơ ñu mâo klei suaih pral, čiăng kơ mgi ñu srăng nao mă bruă, leh ñu mĭn kơ klei mdrŏng sah kơ ñu pô. Ñu amâo akâo ôh. Ñu kăn thâo leh, Aê Diê mtlaih leh ñu mơ̆ng kngan ƀĭng roh, ƀĭng Yuăn klin ñu ktư̆ juă. Ñu kăn lŏ thâo leh. Kyua anăn anei jih jang hlăm klei anăn. Ñu amâo lŏ thâo ôh. Ñu gao tluôn ñu rơbĭt jih leh klei ruă ñu, klei arăng ngă sat kơ ñu. Anăn drei ƀuh. Kbiă mơ̆ng drei wơr bĭt anăn, anăn Aê Diê ñu srăng wơr bĭt drei mơh. Drei hngah Aê Diê, Aê Diê srăng hngah drei mơh. Kyua anăn drei srăng akâo kơ Aê Diê jih jang drei, klei anei kâo mtă čiăng Aê Diê rao mdưh kơ hlăm anak ƀuôn sang drei dôk ti čar tač êngao anei. Drei dôk ti čar tač êngao anei, drei mâo klei êngiê leh. Yua anăn drei êngiê, drei êngiê drei mâo klei dưi wah lač. Drei êngiê, drei mâo klei kơ dưi kƀĭn. Drei ngê, drei ti anôk drei nao, drei dôk arăng amâo mâo klei arăng ngă sat kơ drei ôh. Pô anak Đêga drei lĕ, dôk hlăm lăn dap kngư lĕ, nao ti dih, arăng kiă kriê. Mông kƀĭn, wah lač kơ Aê Diê, arăng ngăn brei leh. Jih jih jang. Drei thâo leh kyua drei kbiă hriê mơ̆ng lăn čar drei pô. Anăn drei thâo leh. Klei klâo čăm mtă. Mtăn kơ anak Đêga drei dôk hlăm čar tač êngao anăn. Drei wah lač lu kơ ayŏng adei drei, ƀuh arăng krư̆ digơ̆. Đa 20 thŭn, ta arăng mdjiê arăng lač. Anăn, năng drei srăng ngă. Knŏng drei knang kơ Aê Diê. Drei dlăng sa čô anak Israel anei. Ƀuh anak Israel. Si ngă lĕ. Ñu mâo anôk ñu knang ôh, knŏng ñu knang kơ Aê Diê. Aê Diê srăng đru diñu. Anăn msĕ kâo yăl dliê ƀiă hlăm mtao Salômôn anăn. Jih jang drei dlăng hlăm hră Aê Diê sơăi, hlăm hră Mtao. Êlan 11, mơ̆ng êlan 1. Ñu kbiă đuĕ leh mơ̆ng Êjip, leh anăn ñu lŏ dôk mniê Pharaôn dơ̆ng. Leh si ngă lĕ. Hlăm jih jang ñu dôk hlăm mniê Pharaôn anăn, ñu dôk ƀĭng mniê Hêlip, ƀĭng mniê mtao, anak mtao, arăng ktư̆ juă ñu sơăi. Yua anăn ñu lŏ dôk ƀĭng mô̆, ƀĭng anak ñu lŏ kkiêng. Leh tal ñu khua mduôn, ñu lŏ kkuh kơ rup anăn mơh. Si ngă djiê ñu lĕ. Djiê ñu, anak ñu, čô kơ ñu, anak ƀuôn sang ñu. Amâo čiăng mpŭ Aê Diê dơ̆ng ôh. Kkuh kơ rup yang, mă djăp yang ñu kkuh. Anăn anak ñu đĭ ngă mtao. Anak Salômôn. Jêrôbôam đĭ ngă mtao. Ñu bi blah. Anăn ñu bi kah, ñu bi kdơ̆ng wĭt. Mơ̆ng anăn arăng ktư̆ juă. Ñu mâo klei truh kơ anak Israel. Ƀuh yơh. Yua kơ ñu ngă lu yang. Čiăng drei msĕ snei mơh, ai ƀuh drei ară anei. Drei dlăng hlăm anak Đêga drei ară anei. Yuăn ñu nao mŭt ti lăn drei. Si ñu srăng ngă lĕ. Ñu amâo brei drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Ñu amâo brei drei wah lač kơ Aê Diê. Ñu čiăng drei mă rup Bác Hồ ñu anăn. Drei kkuh. Drei kkuh msĕ si amâo mâo Aê Diê dơ̆ng ôh. Yua kơ 10 mta klei bhiăn mơ̆ng boh hră Aê Diê ñu lač leh. Ih đăm ngă kơ rup krah ƀi anăp Aê Diê ôh. Amâo djŏ leh drei ƀuh anăp Aê Diê ôh drei ngă rup krah. Drei kkuh kơ rup yang anăn, drei kkuh kơ ñu, drei tŏm, drei dưm pioh ƀăng sang kƀĭn, amâodah ƀăng sang drei pô, msĕ drei kkuh kơ rup anăn leh. Yup krah leh drei Aê Diê lač anăn. Aê Diê kăn čiăng leh. Drei ƀuh yơh Yuăn ñu mŭt ti lăn drei. Si ñu čiăng drei lui Aê Diê. Ñu mă hrui jih jang ƀĭng nai pô mtô anăn. Hrui jih jang ƀĭng nai pô mtô anăn. Ƀĭng khua pô mtô, ƀĭng mtô anăn. Ñu kƀĭn jih jang anăn. Leh anăn mŭt tui hlue ñu. Tui gưt kơ ñu. Anăn lĕ tĭng lĕng Việt Nam miền Nam. Ƀuh yơh. Mblŏ si ñu ngă dơ̆ng. Ñu čiăng si ngă lĕ. Ñu čiăng tơm rup Bác Hồ. Pap ñao. Yua kơ krô đŏk blŭ lu dê. Yua anăn yơh. Čiăng kơ tơm rup Bác Hồ, si ngă lĕ. Si drei hngah lui Aê Diê, drei amâo mpŭ Aê Diê dơ̆ng, Aê Diê srăng đuĕ yơh. Anăn klei drei wah lač, jing Aê Diê amâo lŏ hmư̆ drei dơ̆ng ôh. Jih jang hlăm klei anăn. Klei đăo anăn jing Yuăn ñu kiă kriê leh yơh. Pô kơ hlei pô đăo. Drei amâo tui ôh hlăm knŭk kna Yuăn klin. Ƀĭng digơ̆ anăn. Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk mdjiê. Yua Yuăn huĭ lĕ. Ƀĭng anăn jing ñu amâo mâo kkuh kơ rup ôh. Leh anăn Aê Diê srăng dôk mbĭt diñu. Aê Diê srăng dôk mbĭt diñu. Ñu dưi ngă sat yơh kơ ƀĭng gơ̆ anăn. Ƀuh ñu lač hlăm hră Aê Diê, ñu lač hlăm hră Mathiơ si ñu lač lĕ. Ih đăm huĭ ôh kơ pô dưi mdjiê kđeh asăr ih, drei huĭ wĕ kơ pô dưi mdjiê wăt kđeh leh wăt kơ mngăt. Anăn drei srăng huĭ wĕ kơ Aê Diê. Aê Diê amâo lui drei ôh. Jih jang Aê Diê srăng hmư̆. Aê Diê srăng wĭt lač kơ drei. Yua kơ Aê Diê ñu khăp kơ ƀing arăng ktư̆ juă kơ ñu, ƀing arăng ngă sat kơ ñu. Anăn jih jang klei anăn drei thâo leh. Drei dlăng Y-Pôl. Ñu ktư̆ juă ƀing đăo. Leh ñu wĭt đăo kơ Aê Diê. Ñu wĭt đăo kơ Aê Diê, arăng ngă sat kơ ñu msĕ si anăn mơh. Arăng mă krư̆ kơ ñu. Leh Aê Diê nao mtlaih kơ ñu mơ̆ng sang krư̆. Dua ñu Silas. Ƀuh, Silas Y-Pôl. Dua ñu Aê Diê bi mtlaih. Drei ƀuh hlăm jih jang klei anăn. Drei thâo Aê Diê amâo lui ôh. Arăng thâo Aê Diê mâo klei ktang. Arăng thâo Aê Diê mâo klei myang. Kyua anăn yơh knŭk kna Yuăn ñu amâo brei ôh drei đăo kơ Aê Diê sĭt. Ñu năng ñu čiăng. Ñu čiăng drei kkuh kơ rup yang anăn. Jing Aê Diê đuĕ êh mơ̆ng drei. Yang Mngăt Jăk đuĕ kbưi mơ̆ng drei êh. Amâo mâo lŏ mâo klei myang ôh. Ƀuh yơh. Mnêč ñu ngă. Klei Yuăn ngă. Kyua sa mrô sa. Knŏng drei knang kơ Aê Diê. Anak mnuih drei amâo dưi ngă ôh, Aê Diê dưi ngă. Yua anăn drei wah lač. Ayŏng adei drei dôk hlăm lăn dap kngư anak Đêga drei. Leh anak Đêga drei dôk hlăm Thái Lan. Tơdah truh tinei, drei nao mguôp, drei jing sa ai. Drei đăm nao bi lir ôh hŏng Yuăn Dhŭng, hŏng Yuăn Dưr. Dua diñu tuôm mŭt nao ti lăn ala drei leh. Dua diñu tuôm bi rai drei leh. Hrăp leh Yuăn Nam bi rai drei. Hrăp leh Yuăn Nam ñu mdjiê drei, ñu brei Yuăn Bắc dơ̆ng nao mŭt, nao mdjiê, nao bi rai drei. Drei dôk djiê djiê nao mơh. Thâo mơh. Tơdah Yuăn Nam ñu dôk mdjiê nao drei, ñu dôk blah nao drei. Ñu huĭ mơh klei soh kơ ñu. Klei soh ñu luật hŏng quốc tế. Ai ƀuh yơh, yua knŭk anăn arăng blah wang. Anăn ñu tĭng jih, ñu brei Yuăn Bắc dơ̆ng nao mŭt, nao mdjiê drei. Brei Yuăn Bắc mdjiê drei hŏng klei hgăm. Amâo mâo phao ktuang. Amâo mâo ling kahan. Nah, si blah đưm ôh. Ñu mdjiê drei. Ñu amâo brei drei đăo kơ Aê Diê. Leh anăn ñu mă pơk drei. Ñu mă sang drei, ñu mă hma drei. Leh si ñu ngă dơ̆ng. Ñu amâo brei ôh drei ƀă anak lu. Tơdah drei ƀă anak lu, drei amâo lŏ mâo lăn mdơ̆ng sang, drei amâo lŏ mâo lăn ngă hma. Ñu amâo brei drei sĭ mnia. Drei ƀuh leh jih jang êlam ti ñu ngă anăn. Kyua anăn kâo kơ jih jang anak ƀuôn sang, anak Đêga drei. Drei truh ti čar tač êngao anei. Drei mâo klei dưi wah lač kơ Aê Diê. Drei wah lač ktang kơ Aê Diê. Čiăng Aê Diê srăng hmư̆. Aê Diê đru dŏng brei bi mtlaih drei kơ anak Đêga drei dôk ti lăn čar drei pô. Čiăng Aê Diê hmư̆. Leh anăn Aê Diê srăng wĭt lač. Leh anăn Aê Diê srăng đru drei. Aê Diê jing boh tâo. Ñu lač hlăm hră Klei Mmuñ Hđăp. Anôk drei jưh knang. Anôk drei đuĕ dăp. Anôk drei dăp drei knang kơ ñu, amâo mâo mnơ̆ng mkăn ôh drei knang. Knŏng drei knang Aê Diê. Kyua anăn kâo mni lač jăk kơ jih jang găp djuê, anak Đêga drei dôk hlăm Thái Lan, dôk hlăm lăn drei pô, lăn dap kngư drei pô, anak Đêga drei dôk hlăm čar Mi, hlăm Canada, jih jang drei dôk hlăm čar tač êngao anei, drei mâo sa ai. Drei ngă djŏ hlăm klei Aê Diê ñu mtă kơ drei. Si klei Aê Diê mtă kơ drei. Čiăng kơ drei hdơr wah lač kơ ƀing arăng ktư̆ juă. Hdơr wah lač kơ ƀing arăng ngă sat. Hdơr wah lač kơ mnuih ƀun ƀin, ƀun rin knap mñai. Drei hdơr wah lač kơ mnuih djiê ung. Sĭt đa ung gơ̆ djiê leh dôk hlăm sang krư̆, đa arăng mdjiê. Ƀuh ñu ra tòa mdih, lu snăk. Amâo ƀuh ôh. Anăn ƀuh yơh, klei Yuăn ñu mdjiê. Anăn ung gơ̆ phung gơ̆ djiê ung leh đa. Dôk hlăm sang krư̆ msĕ si ung djiê mơh. Dôk čem anak gơ̆ knap mñai yơh. Kyua anăn kâo mni lač jăk kơ jih jang drei.